ja õnnitleda teid kõiki Vabariigi aastapäeva puhul. Eesti Vabariik saab täna 96-aastaseks ja üle Eesti, tegelikult üle maailma, peetakse täna palju kõnesid, meenutamaks, kust kohast me tuleme, arutades, kus me oleme ja mõeldes, mis suunas me läheme. Maailm on üks kirjukoht. Kui me vaatame, mis on juhtunud või juhtub käesoleval hetkel riikides, kus arengud demokraatliku riigikorra suunas alles toimuvad, võime ilmselt olla õnnelikud, et oleme täna seal, kus me oleme. Usun, et meie riik on juhitud õigesti. Meid on juhitud iseseisvaks demokraatlikuks Eesti Vabariigiks, kes kuulub paljudesse rahvusvahelistesse organisatsioonidesse, kus toimuvad valimised, on sõnavabadus, vaba ettevõtluskeskkond ja enamike statistiliste näitajate poolest nähakse meid maailmas ikka positiivse, mitte negatiivse poole peal. Iga vabariigi aastapäeval on meil hea võimalus argivaskeduste kõrval mõelda oma riigile, oma kogukonnale, ise enda. Kõneleja see vastu on alati keeruline valik. Kas seal esikaudne Eesti riigi olemasolu kui selline, mis on ime iseenesest või rääkida hingelolevatest muredest ja probleemidest. Tänasel minu päeval olen ma uhke, et olen eestlane. Loomulikult olen ma uhke selle üle iga päev, aga täna meil. Ja meil on, mille üle uhke on. Heites pilgu Ukraina poole ei saa vahjuks väita. Selliste sündmuste taustal on meie mured väikesed. Õigemalt öelda ongi väikesed. Kui väikesi asju ei tasu alahinnata, iga väike saab ükskord suureks. Jalutasin Heidemõnda kesktänaval ja mõtlistasin Ukrainas toimuvast. Kõik oli rahulikult ja vaikult. Oleme me enda vabadus liiga iseenesest mõistetava nakanud. Ukraina olukord on ere näide sellest, kui kiiresti kõik kokku võib kukkuda, kui nii rahvas üksteisest kaugenevad ja erinevatest väärtusteest seisavad. Arvud elmalased, arvud sõbrad. Meie üheskoos moodustame riigi ja üheskoos peame vastutama selle, et rahu meie riigis säilib. Tehke koostööd, hoidke tüüd.